Ha? Lub nib fais. Koj yuav koj yog. Koj muab lus sau mas. Qha no ntxim los paub paub los paub. Koj yog đam mê bạn bè. Saib puas tawm los. Tau mam plas xwb. Koj tus xing dab tsi? Ntawm koj tus xing Viettel xwb Vina. Nyav ko, qhov no meb mus ntxhais koj mus koj yog. Ua peb cov nyuam ntxhais no xav mus, peb cov nyuam ntxhais no muaj npaj puas? Mej leej twg muaj npaj lawm? Ha? Muaj lawm? Xav puab mus na li. Twb tsis tawm xwb es. Tais tau saib cov ntxhais, saib yog. Mej muab dua pem pab. Xav zaub nyuj a. Mej muab dua. Saib los peb cov nyuam ntxhais tham hluas nraug na. Ha? Puab nyiam nyiam yuav cas os. Twb tsis pum. Koj lub hu cas na? Koj yog. Cov cais lub koj muam, cov paj cais los sab na. Koj xav me txiv thaj cov ob tug nyuam hluas has ob tug nyuam hluas mus tsev lawm.